berjumpa lagi dengan channel kami, Yese Vlog dan Tutorial. Kali ini kami sedang berada di Kudus nih guys. Lumayan jauh ya dari Depok. Nah, ini kami ada acara lamaran nih guys, atau tunangan ya bahasa kerennya. Nah, ini kami jalan dari Depok itu sekitar pukul 3 sore dan sampai di Kudus itu sekitar pukul 2 pagi nih guys. Nah, kita menggunakan 2 mobil nih guys. Mohon maaf ya karena suara saya hilang pada saat direkam. Jadi ini saya recording ulang nih guys. Yuk ikuti terus perjalanan kami. Ini kita habis ini mau lihat-lihat penginapannya nih guys. Kemungkinan nanti akan digunakan juga pada saat acara besana. Oke, ikuti terus ya. Jadi tradisi di Kudus ini, jadi memang harus ada kue-kue basah. Berapa macam ya kalau nggak salah? Empat macam. Jadi nanti empat macam itu akan dimasukin ke dalam satu bungkus lagi dan dibagi-bagi ke satu warga RT. Harus semuanya satu warga RT kebagian ya, nggak boleh sampai nggak kebagian. Cek. Tapi enak di dalamnya udah ada kamar mandi sendiri ya. Terus waktu kita datang juga sudah dapet free sabun mandi sama satu sampo. Terus ada fasilitas kipas anginnya juga. Airnya juga bersih sih, nggak berbau gitu. Ada lemari dan udah ada kasurnya. Nah, di atas ada lagi guys, ada 4 kamar lagi di atas. Terus di sebelah sana itu ada dapur kecil. Yang paling lucu kecil banget. Ses bras tout se déchirent en moi, vois ton corps, vois ta joie, c'est la vie qui me nargue. Donc je danse comme si je m'en foutais, vers le vieux qui peut tout oublier. J'ai fait y arriver et ça passera, j'ai pas besoin de toi. Nostalgique, tous ces moments magiques. Je veux pas être l'ami que tu voudrais. Avec une autre, tu penses que je ça passera, j'ai pas besoin de toi. J'ai pas besoin de toi.
reste dans mes bras qui me poussera. Celle qui saura vraiment me mériter. Moi et tout l'amour que je peux donner, je vais y arriver et ça passera. J'ai pas besoin de toi. J'ai pas besoin de toi, non. Alles Gute für dich. Lass uns doch Freunde bleiben, das haben wir so gesagt. Ich mach mir keine Illusionen, denn das Leben ist.